mbalimbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Barabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otagetobo koreri meyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Specels Opticians, macho bora kwa wote. Ndizi TV, obwansu bw'omuguzi. Omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Murigererwe gitasene kya Ndizi TV na bubwansu bwo mumsino kwegena kwane bunano gendrete bya kubwatimiro biransi yegetasene kigango kwarigane bene ime umurubiro bwo komenya kuya nyoro no murubiro to semi wa mankigoro yecinchira cyo komenya buyake bocheno kurinda ime bocheno gwe mibire ito asenchire mu wetanga kurwase amaroire na boigo emechando yecingencho au na asiri twelale ime umurubiro nimbwate omogeni oyore omumanyi mono bwama wosebwe mechando yobongo keronde to kwanera amanke igoro yobo chenu bwobonko ntumete mechando ni mingere yekoretwa anene no gose mechando yobonko ni mingere korende hitkorya ronte tukwanira igoro ya anxiety o muchando oyo mumanyikanite buna anxiety nacho tumanyia mange ninge koreta anxiety na nene mbanto kyaba mono bako ba affected na anxiety na inde chinchira umuntu ago konyekera yanyorkaniruna nabwate umuchando yiga o anxiety wono manchu muringo kwarga nabe ko gusanga netwe ko Mario akerongo kugera buna sensemo ya Facebook nabo kugendera gotonyara wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tunyarwitira Ndizi TV News hero togendere gusanga make onumurobero koretwa sore na nche Evelyn Sero tetukwira libagari ya bene mwandele mwirwe ritkorya rero emanyikani eriyo togendere gusanga make karibu sana. Ndiyo bana Evelyn asamarita ngoro ko bana Jairus Kibagendi omugetu tukuru Nyamira Manga nche no psychologist batratere umunyagitari bwo cyane bwo kibongo nango korega segase ita wellness center na amoneke mbege ko na Million Hearts. Karibu sana sumurubiri yiga yonasa karora banda bangisiko giga batwarire mechando yobonko yairira banki nonye kuita gukora ibintu bitabwenerati kore ndarisiri tkorera ndai tukwanire umuchando umanyikanite na anxiety ugo chaka gutumanya anxiety ngiyeke biyabona sana kwanza kwanire Karto kwenye liyo machano kwa kibongo ntubwate mental health disorders nyingi sana ntubwate addiction disorders ntubwate psychotic disorders chikta waranga kwenye oromo ntago tarapara ebalimo tiranda psychotic disorders ntubwate mood disorders ase yeto kwandolere ntubwate trauma related disorders kwenye oromo ntubwate pake chinde tanya kuiwanya kwaranga kinki kikiavero muntu ono anxiety ni mood disorder. Anxiety yana kigo cha okunyoro muntu abwate obwoba gete. Mainly characteristic engenche na nayo kumanya muntu nabwate anxiety okunyoro obwoba otwara chimba ase kimo kirego kubwa kawaida. Normally umuntu nabogo abako wattebensa kurangare kune president bono mwekarasta yo mukwana nabo kwibinye njogete nga kabwa bankarora. Lakini kero umuntu abwate obwoba eternity abakunyoranga bone yekobe disorder ikorokuna anxiety. Anxiety yiga bwate togatanga anxiety disorder sichirisatu. Bwate generalized anxiety disorder. Yes. Yuirenga generally umuntu yo akunyoranga nabwate chimba generally. Yani nebana asara sabantu alerbieka arandonsi class setup as a marriage yae andonsi generally yulawate obwoba boliyo bwa anxiety.
Number 2 ndibwate panic attacks. Panic attacks ni libono anxiety iri igori ngencho umuntu kunyora gwika o panic na nuko kwano sinyo kwana paka abantu bane ngo sinyo bari kwayana muntu akuteno usinyo nana kwana pakwa kiranze kuna panic attacks nere bone kuna social anxiety social anxiety ni umuntu kunyora akobwa kubera sabantu one wose akobwa wose separate n'abantu ya kunyora nga umuntu akweta abantu abange bari batari gutaka kubera sabantu abange yani bantu bari generally batajite kubera sabantu abange lakini hata bantu bari batari gutaka kubera sabantu abange nande babera sabantu abange bari gutaka babe the center of attention bari gutaka nga atene nakwane abantu bari by the way ane barasa gose kerasi gosandonsi muntu takunyara kutene nakwane umuntu abatenga ayakwana umanya kukenda uyu mwana bikwa ngo birenda amakokari gamora onyekerwa asinyenja kwatiki anxiety vile social anxiety social anxiety ni kunyara umuntu by the way alikereti ago feeling ngakiwose bakondo ngakiwose bandoje we doubt self doubt nakora byabose ninkora byabarenza gutena akuteyamini nande ngurigire tole muno tagendete anxiety ngaye kokaraki nakiyo koraya ngayinga kimuntu akoronya anxiety igota tebekira umuntu nabagutwara anxiety yega no nyabana bake normally tokoteba nga baseline ya emotions ngenjiri umuntu akwigwa amabiroye emotionally ndubwate baseline umuntu nabakoba anxious sengentobete bakonyora nga tebe nonye mana umuntu agobete kunyara nga nale anxious yapikita ta kisa khoswa na itire kunyara nga akanxiety ngaro normal anxiety lero kero umuntu nabako go through anxiety ni emotion however bono anxiety yekerere disorder teligo babwanga age gose gender gose ki umusacha mukungu umwana muntu munno musongo mu Africa wese nabakoraki nakonyara anxiety disorders ichi bono mbindo kibiri ratho tulatamanye mono bikwirira umuntu konyara anxiety mono nchakire gento very passionate about nkora kwanera parenting engenje to gukini abana nengenjere sometimes ekoreta amarera yake bongo konyora nga parenting style limwe buri gutumika ngo impact iro umwana uyo mwana kyabo chikopa wase muntu kyabo chikopa sengenje to gotabiga songa nga behavior is caught not taught igonga akamwana kinyenja behave igonga koraki takubwata koru setting ya nyumba kero mwibuli ari mwibuli mukali simba buli wana kunyore bawete amari kunyora nga walitu akinete karake tinkinete kale mona karake kuweka wali kike okina bone ga myaka inze ya 18 yes okina sometimes kunyora mugaka rumo tindi ekara ikiri nyumba igatware gosira kiri mundu sabeka yanyu moto target yako reki mugere na same space sinjo oigwetenga na pora nyore ngo bwata makosa gete yako togonyere gose usako abake obugo na bobo chabwagera in the long term which mutu boga mabumuntu yego chimutu chakanyara ngo develop anxiety kawaida ndubuna abantu ndubwate reaction isatu ekero danger yasiukire number 1 fight na onyene kirege ntarenga ena ngunyara gokoraki na ngunyara kurwana ndu ase atali yega abakurwana number 2 flight karwa ase ko arenga tingo nyara number 3 nero bone ko kuna freeze one kero montao boire ase danger ya nyarore nebwenete nga o choose the best way out yo wekonya kero konyoranga umibuli ari mutindi esimbese go chagega ever oninga tokoranga na bora nyare ko boko soka guchiabu wekonya tali yes asinge nchito kunyara kurwani simbeye yachire gafala to kunyara kwebango nyerwani igono your safest reaction is
flight kaliba Yes. ona konyora ngabo ibo imbara batindi sana atinga bone simberiere nyomba botambe ona konyora umwana oyo takunyara go fight takunyara go flight bona go freeze ni ndimo ndara karaki bona ngakariye ko bakebe konyora nga freeze yeteri a normal way teri njirinde rendonge omuntu ko karaki ko react to danger asengenjo umuntu akoba helpless so ngo tanga learned helplessness asikendigensi yae asikendigensi bona ekero mwana oyo umubiri yero mutindi mono aho chanka botambe na naro mukali mono nganyara gutama usiku murwani aso bobo lyako maratera bonako ako freeze o freeze ko yova time bona ko kunya ko mwanga atira freeze iki arangire bose nacha ko sega atinde terara toite ibintu bine konyara ngo mwana o develop anxiety in the long term. Yes. Ngonga childhood experiences so tanga advanced childhood experiences mwana kara are in an environment akoba very harsh restrict na watu twara very high chance ya correct yo kunyara anxiety apa rinde itali yaron chara yo ko montara nyora anxiety montara ba kunyara anxiety ya singa tukanga traumatic event ni kintu kitikibwata stress iri duro kintu kiko korekana kibwata stress iri duro ito katanga yo undergone a traumatic experience na kunyara na umuntu nabo gosiri umuntu bwanje nabo gosiri mama mi tatu mi umwana mi umwanjiyo ito katanga nere traumatic event ya singe o suffer loss erenene you want stress in by the way akara monda siriyo montage te ni bota stress erenene iyo monda ba tora anxiety ko itiri experience ikiya trauma abantu bari ba gutumika ebinywewa drugs and substance abuse ebia buchari changa kende kiyabo ko sigare yenene abakunyoranga wetira ugutumika uko na umuntu ako develop anxiety issues igonere a risk factor yo develop anxiety karpe na anxiety umuntu bakonyora wetero redi tabanga genetics ni risk factor igonga tajas manganye mamu mino ka renge anxious na yabe anxious na be kunyari kananga na bota abera kiniko kera soro redi na be kunyari kananga ondebwensia soro redi yono anyenyore asante tyo trenda sumutimo ko musinini tumanya kwirana mwenche mulirirwa no mnogenderete kwigu ni watugenderete ukwanira omuchando bwo bwanko yumenyekanite buna anxiety daktari bera gutumanyana ki inkige kore tamano singiye kwirira abantu konyora anxiety ende trenda sumutimo ko ekero to kwirana nachi gutumanyana ki umuntu okora kwamanya buno umuntu nabwate anxiety na inde ekero yanyarikana umuntu nabwate uwene mbwina ki umuntu akonyora gono to bose uskari kwirana turaseka gitari gitambe Chaso mwanchu mudigiriri bwe TV ya Ndizi TV mbiye muno asoko tochora kubekita sini kia uwanjete tuma ujumbe ngayeli takuza uchase namba 15601 watia marago na gachora Ndizi TV kuba egita sini kia ugie TV kio mwaka asama miranyo akuza awards 2024 SMS yeye telikona chakende Wigo na bugu wake kura yao wetera sinchira yumtandao o www.kuzaawards.co.ke. Senche abenengo kwariganira togendere koigwa amange no togendere tego semwe gro yo muchando bwo banko menyekanite buna anxiety twabire to kwanira amange ende singa kichine to mwari bagari abene omo regeni bweri twara rero iri agendere gutumanya amange daktari twabire to kwanira amange bono naki tatebe buna into omuntu ataracha usinasi nyagetari naki muntu bari na awakira mumenyete no muntu usorange no muntu urakora umanye buna nabwa anxiety by the way kero muntu ko anxiety no boko mai tadras mango manye ngomuntu anyara ka baga kora ka kwibisa ngatomanya anxiety ni gente ke koroka naso bwanga singenjo umuntu no bakora reactions chae umubero ya bunore ekartebe atebe kwa kwane uchaga konyegari gusamba kaya ari gamura ose kwa rango bwo bambura so bosigwa na bakomanya ngamuntu yo na kortiki
na bata anxiety ria kabere na bakonyara umuntu sometimes ngo chakari ko withdraw ko ruase abantu asengenjo bone kare konyora an episode tebe panic attacks ya konyora kara konyora panic attacks kubera bya focus ni ko yana ibona ko bana tatwa experience ya sabantu umuntu na bakonyara ngo chakere ko koreki ko withdraw normally no ana aska ko lega asiga konyora renga umuntu gete shinga kichiyabira konyora ngakwira no mayo it is okay to avoid ngakiyaya kwanya muchanga mgetingi jogete ngakyure so that twanyara ko batoko toko mategera ndi tumanyenga mbuyare gustalibia wabolinga ngakitoraro lenga kitora manyenga umuntu nabwata anxiety toterenga anxiety attacks nchiro umuntu akokoraki pakagwa kainsi agusinyiko yana igonga ini sign orarenga umuntu yo osinyira mpaka kwa yana ingikyagera presinyiko yana because that is one sign yakorokana kurusuku sign yenderenga insomnia umuntu ngusinywa ari kurara kero umuntu ari anxious igo nabakunyara kubaga gusinyura ekemiko ngego kubuna serotonin kere neurotransmitter serotonin ne wasekara chira nenzi nabakunyara umuntu ngo bare anxious wasekara anxious ngonyorore signs nchiri bona chikorokana after no gusinyura igo ne kachikotema kurara tabona tabana mbeke ndisi ngara sesundo kekero igoro ase taron chiri gochapi karakeni na bakonyoranga naturally na bigo affect relationship yae na abantu bande asenge njibono ekero ya chakiri koba na ndagwa to bosokuoba totabanga ngwerusana ni ara sabantu bigo yageranga ubo amatepu ya na abantu bakoreki bwasareka bigo kero twachakira koranga issues in chirora afaiga makamera manyesa konyaranga no monto mo korega sera makogosa libuya botambe makonyaranga mambi tutagitiko banaye so chiku kwane gento ogote tutagitiko asiki ikento ngirura kwane kebe trigger yes kebe na kingencho yoko koraki yoko mokora atware episode ya anxiety bona kero kende ekero ida mo guste umuntu oretrwa simure buna ino bamanyi bamangana yemye cyane yobongo umuntu oretrwa simure inchira kichi mu gutumeka kumanya guso type kigo senti soda kyabwate yobongo na ndena kimoko mokonya utambe tubwate what we call tests tubwate test iri muntago ichoria ndelio through which we kutomanyanga anxiety level ya yanga je akalending advice to umuntu okora assessment ne psychiatrist ne gitari difference ne ro psychiatrist ne psychologist psychiatrist no yole ne gitari wa administer amaliogo go pimo omuntu amaliogo ekero anxiety ya kila sepu no muntu akonya tebe panic attacks ekini genda kwenda konya gitari kwanza na amaliogo nde libono umanya go chase counselor senga se counselor to gutara naye kwa identifying ninke kekogera kwatwara panic attacks ninka yichi achakrite ningi turakore ndeli tuchikane mpaka kwa yara kwae kogendrede konyora bokonyi wa marioga nyakitari marioga yega kero kende no kwanire igorogoro nara ya umuntu batangiza yakwewe asengenje jene psychologist wona yotingo kwana marioga asengenje inchengo tarno ndi muntu tokotanga talk therapy oyo obwate anxiety marioga yoro best kwana ne psychiatrist kero kende kero muntu enyarikane no muntu twarire omuchande gabwa anxiety kero kende taraika gokonya kabwango ngikiriye go cyakya mabera gusen complication kichiri yago cyonyora so buli mabwaye kikatokonyaranga kerbona takonyiri ko gendrere ase kigetambe nabakonyaranga nabego develop oliyo bwate general anxiety bosaigo yachi ikampaka ase bona konyara panic attacks umeyo matinga bona yachira ase level ase wekero muntu ko sinyana no kwana nanye no kwayana ego yachire yachire gorsana nande kunyarore na omuntu nanye negasi ya bona ko productivity ya ngwerenerense asinge njonye muntu lo koregasi onyara panic attacks echiga ochaka ku withdraw korwase abantu bande singe njo bwaba gosugo tubwate shame and guilt around mental health issues abantu abangi bachandegete na bochano bwake bongo afya yake bongo tibali ko asioka na kokwana igoro ya alibagwetera yoko nyorana at the end of the day ko nyorora umuntu
productivity ya iranirense ngenjari ko kolega steri ara kolegas konyoranga iranirense ase muntu ole nganere ole igoro yoye go kolegas anyata ko muntu bunanga kubolinga tata ngwa kolegas byo se ayaba ngwa kolegas byangikiaba konyoranga mantabange bako sirichigas chiabo nga loss of jobs asengenju bagwetera emechanda batari gukwanira ngochorole nga family nyinge ngokora kisegi ngo bachiroro asengenju ya anxiety yego mate anxiety ko nyoru muntu sometimes akorengera ibintu overthink orengera limeyae obangishes mpaka form reaction konyoranga nane segi abeire asegenta anticipate tia sengenju anxiety nyorole na mwana le school nyakawata anxiety ko bono gichigredes chai ngachiri onyorole nga na muntu rase nyome na vera era singenje to tabo bobano bosuku boli around mental health issues muntu rabakonyoranga ibintu biro muntu akora singenje anxious partner ya eta konyara kabaga go understand bonranga muntu ebona na bakari mnanga kari chitindageti naranga enyoma gosubwanja ni ubwaer kiriko nikatoto kwanere gori ibintu biri bikwirira umuntu konyara anxiety yiga ngonyororo bantu mbaro babwata amaroire yichinginjo aburero na ibinyinyi benyamure aburero wa diabetes ibintu bune bintu tebembirere bicangera so umuntu konyara anxiety amaroire aya umanya tekaro kwate ngabona ufwatu burero benyamure wachakira korengera nabono gakingo karandiki ngokunde umuntu agate ko nyarubere bwa kanza nabagutora anxiety asengenjo ikenege ntabona guchaka gokoraki korengera linga ngochinde gokoraki ngochinde go okorengera likoli kwa kuchimwetunga ngakiyo gemabugo chako ngakiyo bana bana bagutikara ngakike nakiyo chako bakonyaranga opirengera libiri nabigo koraki kwanyora anxiety aigo tatebe na muntu labago noni stress ne negativo muchando bwongo stress negative machanda bubongo na tubwatenga hatotanga marore tubwatena mange depression nchire gocha na mange igonga kero montavata stress ne na bego koraki bego maletera anxiety singe stress kero what stress ninki ngaki definition ya stress ne ngi ntongere wata gatake koreka ninge njogete ndiri amatokyo gitabi ona gente kingera koraki ngera koreka na mo chanda gitibira na kingo koreka kialenge gento kibwate consequence eranginga umwana ngosere kware school kakasere bu onditaye kaye bakachikobera nerenga wikasinge wikanso kenchikori stress yi wono nabego kwa anxiety singe anxiety wono no bwomoli kwende kwanyokanga bakaserios igomona stress na nabego koreki nabego goro muntu atwala anxiety bano kerekende omuntu mbindo kibiri omuntu agwenta gukora asinjire mu yogwetanga kuri okonyora anxiety totebe no muntu obero monene asogwetanga kuri asokonyora anxiety na indinjira kiye bona totebe buna intu ntomenyete nabantu babwato mu cyandiga njira kiye tugwente komenya na barabuna kitugwenerete correlate na barabu number 1 kutaturinga generally amaroira ndonsi mental health ndubwente ko batwa ba twakorege ndokorukuna mind self care self care ni ringa ngakyayo munyana bwirendete yani afya yawe yakebongo karati kana afya yawe physically ngago simara dine kulyoga ndanya kitali yewelyo ngaki rero ngakingigwete naga chigusane gasinga ne riyangira bube nayigubobe lakini nakingo get back to umuntu olinde kawaida ninde buyaboneka nakito karato to reduce stress go self care no kore bintu no by the way go soka gotanga tiganda taro chia I take a walk papa siringa yani mpunguze mawazo ebintu binebi bintu tokorana ne bintu very basic by the way ndipate bintu na yoga na meditation ibitokora gaiga stretching exercises umutinyoro mental health awareness a theme nge karengo kekanena ke mwako yo nelinga movement for mental health na suka kumubere yani konyagara kumubere usogotara ngenjende yonzi ngakitura tumeke
movement y'umubiri ase mental health ngosoka ori water ngosoka na no joyi wachuki kugenda ori gusina gym asinga ibintu byonsi ipi kugenda ori ngokora yoga ngokora meditation ibintu byonsi pine bintu bigo tokonya kuba in the right state of mind. Yes. Lakini mara manga nterio karaki nteliko nyarango bikora tori igobona my call to everyone is inga tiakero muntu achake ko karaki ko erengere ngaki ninde na afya ya kibongo lakini gweterero muntu kinda se familia ne muntu kinda sabanda kora barabegasi ase usiana yetu alafu karto na banda tumyete na barabu nigere bya kwanza tuaraba available to them kubategerera kuba validate yani ringa indoche babanga tuli buya indoche ngangonya kwa basole njira nere ndagokonye gosenga kioro cy'umucando ndagokonye wekonya kabe available asibale senge jamaranga konyora umuntu akonya kwa sabono kwanja kumdenga bono konya kwa gosaiga ngigia kuli nakikwaba kwanyoranga tuli judgmental ekere tubente kuba a safe space asabanga ambi okubaikanga bimana daktari asoboseme boto cyukorera timete gusekendengero uraga ni gukwana cyomwerio ingana yawo yomwerio ya bunchando bobongo generally ndatakotanga obocheni bwake bongo go mental health ni go bugo chakira ntwabanyene ayo monyene okwerenda okwerusana nyamangana mange na batebanga inchibunande go mubiro yo na wikanyerende kuru bongo bwane pako mubiro physically magoka ya na magorane okwerenda konyene you do self care endelio onyare koba kore mentally healthy ego mental health starts with you ego chaka nayo mwenyene baraki kwerenda asante sana sobo semyo mwenje mugire bono na kwabere ko iwa ni twabere to gukwanire gore bocheno bwo bonko ane no muchando manyikante na anxiety twabere to gosemiwa mange akuri no bosemebwa bene daktari abere ga korwa seri tkoria rero mburi na abantu tigatorende obocheno bwemebere yaito bochakira bongo umubire bwanse inyora obocheno bwo mubiro nabwo obonda bwao uikachinga kichinde mbe umurobere bwo kumenyo kuyani gokore twasore nenche Evelyn Osero ngendera tunyora sensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tunyore wetra Ndizi TV News twarubulire gorobya Kimbororo kiobo no mugondo yone esuguma yoka ebalirete burure ina guliangire kamera chinsaga chioka yani chiangire ngakibo nkieke bono neliro balibe nobo tunabuka nabwata ga kinyombali mugaka misati ka kiobo tunabwata bosini ninga siara bwakure ka ibona ngosora ngaina ande nkorusyo botubonde ka mugondo okorara bosa mungina yangu na chaiga toba na wasiwasi ndiro imeye duka ya Enokem chinyeke chichonsi pi utachakireri na gweli chinsaga tocheka pechi esuguma chionzi ya duka kieye Enokem Agrofet nubuye bwo topu mboro nakikwayeroka Enokem Agrofet Agrofet nabante obo tuwonzi no bogotoka tambuli chichonsi pi nojire Yombo mingi ngaiba gotoka kwa ndamaja bosongo yeto mata bosongo nsa njena achire ayemo mongina malisa njetikama nako chikora kore yoko chombe asenge ncho chombe chito na nanyo ama yoko nongo yanyorabo minyoka anga waikire sokele keke ga mugaka gatimbu yamono sana mugaka misati ondetana liyo tubwechi insaga tindaka tekonya netiko chiabo eli peinene raisi bwana mubuko gono nchana bango nyara kogora aye bakwa afford mugaka misati ndetana liyo spinach igobana lira baliane wasa kutora wasi ende sinali chinsaka chao chiangire gaiga ira baba gopima bako tingi kifata niko sime kworro kwabeko ibintu byakoraki byasa seria kakiti gaminyoke whatever Enokem Agrofet mugaka misati nda ondetana liyo spinach okorra bosongo to kuita bwango minyoka chogonsa
na maene ayirira na tarira eduka ya Enoke Mimeri Omucho Busongo ilikuwa enyorera amariogo yo gusyarira ebimeri endagira nechi supplement chetugo amariogo yo gusyarira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byogotuga egatia yanda mange naboko banyora imiyomo chokisi Kenyoro Farmers Cooperative Society eyurange na Market Plaza Goshe naboko banyora opposite Shell Petrol Station eyukali ya Karukiro Falcon Petrol Station bono niko bachakira urusagi rwa borondorogia imiyechi nsamo chiri cha yogo angena yogo primary wigo naboko bakira eshimi Enokem Agrovet, one harvest at a time. Ndizi TV obwansu bw'omuguzi omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo bali